Aasiit aallaqqaammut. Aallaqqaammut imatut nerigunarpunga imaaqqallu. Ja. Imaattoq. Maluginiarsimassavarsi natermi issiasugut. What? Nå, peqquteqarluta kisianni natermi issiavugut. Sunami peqqutaasoq? Naapar una unammillernikuugami. Pualasooq unammilleramiuk timersornissami. Pissanganaq håndboldslamma, håndboldertartuunikoq, håndboldertarpima suli? Naa, håndboldertartuunikoq hardcoreerulaartoq unamminissaa. Takulaarniartigu qanoq nikingatiginersugut. Siullermik aamma paaninngeqqaalaarisi. Qaa. Ait. Ilimagilaarpara inuk ajugaassasoq aamma paaninngivi. Kisianni misilissavara. Qanoq imatut ilaa. Uku iluarinerusarpakka. Ait. Ait. En, to, tre. Naaqarlunga iluaqutigivara. Okay. Naa. Ajunngilarmi. Ajugaavutit. Ajugaavutit. Kisianni ilaa amersalaarput. Ja. Imaattukkakka. Kisinngilakkaluunniit. Nå, inuk tassa armbøjningillaqqinnerusoq paasivarput. Naaqarnera tassuutinga iluaqutinga attuuttaarma. Taava pissilaartarlutit. Ja. Tuu. Aamma kisianni taama naaqartiginngilatit. You look healthy. Perfect. Ai, ai, ai. Prank! Taamaattarpunga. Nå, ullumikkut. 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 Ai, nå. Takusassagut assigiinngitsuupput aamma. Ilaatigut suna. Suna salliunniarparput? Sunagooq. Sunagooq. Ja. Taakkumita qanoq misigisaqarput? Takusaarput. Ja, aallartinnissatsinnut 20 sekunder. Naaguna, naagun sianita. Farven. Takutussanngilaq ullumikkut. Napparsimavoq. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Tag hænder. Sunagooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut timmisartoornermut tunngasumik saqqummiussassaqarpugut. Taannalu tikikkumaarparput. Aallaqqaasiutigissavarpulli Olsenertartut Kattuffiata, tassa UK. Nalunaarutigivaat inatsisit allanngornikut utertillugit. Inuit attaveqatigiittarfiini aalassangaatsiarsimagami inuit taamaalillutik inatsisit taamaaginnassapput-gooq. Aammattaaq inuit oqallittarfiini eqqartorneqangaatsiartartoq tassaasoq 2-sipak ingissimagaanni 5-sipammik qallerneqarsinnaanersoq. Taannarpiaq pillugu Olsenertartut Kattuffiat aperigaluaratsigit. Kisianni tassunga-gooq oqaaseqarusunngillat. Tassalu Olsenernermiit eqqiaanermut ikaarsaartussanngorpugut. Tassa franskip Azad Saligutip saqqummersitaa nutaaq qaqorsaat eqqiaanermut atorneqartartoq, tassa taanna ateqarpoq Saligute. Nunatsinni iluarineqarluaqaaq. Tassa nunatsinni iluarineqarluaqaaq saligute. Taannagooq atoraanni eqqiaaneq eqiananngisaannarpoq. Pilersitsisuagooq siunissami takorluugaqarpoq kigutinut saligummik aamma tuniniaasalerniarluni. Taannagooq atserniarpaa kipissaligute. Tassalu kipissaligute. Tassalu eqqiaanermik ingerlaqqeriarutta massakkullu timmisartornermut tunngasumik saqqummiussilaassuunga. Tassa ilisimatuussutsikkut misissugaarilersimavaat qaqugukkut timmisartorneq isumannaannerpaanersoq. Misissuinermi ilaatigut paasisimavaat illup iluani timmisartorneq ajornakusoortorujussuusoq. Soormita? Misileraasaqattaarsimagaluarput kisiannili iluatsinneq ajulersimallugu. Misissuinermi aqutsisoq Anna Liv apersornerani imak nassuiaavoq. Issuaaneq aallartippoq. Ilimagigaluaratsigu iluatsissinnaallugu sila qanoq ikkaluaraangat timmisartorsinnaaneq anguniarlugu. Kisiannili misissuinitsinni paasivarput illup iluani timmisartorniarneq ajornakusoorpallaartoq. Ajoqaaq. Minnissamut inissaq annikippallaarmat. Tassa issuaaninaavoq oqaaseqartuuvorlu misissuinermi aqutsisoq Anna Liv. Maannalu timersornermut saakkutta. Ulluni makkunani nunarsuarmi pissartanngorniunnerit ingerlaleruttorput. Tassa nunarsuarmi manissaallaqqinneppaat maanna Schweizimi unammisaqattaaleruttorput. Qaqqasiutigalutik manissaanermi pissartaasarnikoq ukiut arlallit peqataanikuunani kiisami peqataaqqilerpoq. Ilimasulluarlunilu ingerlalluarnissaminik. Tassalu timersorneq. Tullinnguupporlu silassaq Sofia Enoksen takanna. Silassaq aallartippoq. Silaarutilerpunga. Kiussuara. Kiaraq, kiaraq. Suli ingerlavoq. Maqin. Ajunngilatit. Tassalu sunangooq naavoq. Qaasinnaavarput unnummut alla nutaaqqinnaaq ataatassarsiortussaagami. Taamaammat unnummut malinnaaniarisi kina ataataava malinnaaffigisinnaagissiuk. Unnussiorluarisi. Sofia oqaluukkakku. Qanorooq? Ajorpasinngilaq, qujanartumik. Sunaaffa imermik imerpiarsimanngitsoq. Nå. Imaattoramigooq. Ila spiritualiusorujussuugami. Misilikkusussimagamiuk timaa. Timaa. Timini misilikkusussimagamiuk. Ja. Timaa. Timini imeqanngivittoq misilikkusussimagaluaramiuk. Sunaaffa kisianni peqqinnarpallaanngitsoq. Peqqinnanngitsoq. Imermik imertassuusi. Ja. Ja. Peqqinnarneruvoq. Joo, oqariaravit. Okay. Piareersarama. Ja. Naa. Aamma, unammilleqqinnikuugakkit. Ja. Plankissuugut. Kina sivisunerpaamik plankersinnaanersoq takulaassavarput. Mobiiliga nassarpara. Tassa minutsilersorniassagatsigu. Ai. Ja. Pissanganaq. Pissangalaarpunga. Aallartiinnaruk taava manissuakka. Ai. Nutsakka. Angalaq taamaaniarli. En. To. Tre. Okay. Illit ullaarullaakkorsiorpit? Ja. Aana. Ja. Torrak. Ullaakkorsiorpunga. Singassartarpunga. Singassalivaala. Kaffissaatiala. Taali. Oqima. Oqi. Uanga maani luksorujoorpunga. Oqimaassuaq taarpoq ajornaqaaq. Ungalannermullu suna tamaat. Nutsakka immaqa aamma aaqqilaarukkit soorlu. Ja. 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 Soorlu. Aallakaatitsiutaa. Ajornanngitsuaraagami. Ja, tassa ja. Taalaariarlugu ajornaqaaq. Okay. Oqippasi? Oqimaakka. Okay, massakkut. 1 minutsiliippoq. 1 minutserparput. Soorunami angersimasoq. Taitaale. Ulloq qassit sanneqqasaanga. Unnunaangamikkua. Naa. Kuminniarunnaarsimapput. Yes! Yes! Ajuga! Seeqqakua suleqangata. Ajuga! Okay, taanna pointingimik ajugaavutit. Uanga plankimik ajugaavunga. Kiaguppunga kisianni. Ja, imernian. Imi ikanerussaarmiikkami ajunngilaq. Immaqa aallerninni. Takusassaqarpugut. Ja. Tassa pitsikkut ungaarlu taakkua aasiit biiliminni susimanerpat. Ja. Ja, tusatsiakkat soraarnerup nalaani pitsi aatissimagami. Takoriartigu. Ila, qanormi taava qisoriarpa. Sooruna taama kingusitsigisukkut aavinnga, nalunngilaq biileqarulortuaannartoq tamatuma nalaani. Pisassaqarama nalunngilat. Oqarfigereerpakka ulapilluta. Uagut aamma ulapippugut, kisianni ulapikkaluarluta taama kingusitsigisukkut ingerlaniarpugut. Takuuk. Sivisaarussaammat angerlarujussuuvugut. Quiliivittunga. Nuunu ipiaanngusissavat. Ajunngilaq. Uunga aamma sangusoorpunga. Stressikujusuttunga uanga. Ija. Sooruna? Ulapinnermi suliffitsinni. Oqarfigereerpakka. Uagut aamma ulapittarpugut, uanga stressernera eqqarsaatigisinnaanngiliuk. Uanga ullut tamaviisa taamaattarpunga. Soorlu snapperujoorput ullumikkut. Kisianni ulapippugut aamma. Suliffinnut ilaavoq snappi. Storyga immertartussaagakku inuit aamma paasiniassavaat sulerinersuunga. Ja, ja. Oh my God. Sukkunngooq. Sivisaarujorujorujussuarmik angerlalerpugut. Apuukkumaarpugut ajunngilaq, queqqaarsimaat. Nalunngilat imaalinerani piileqartarpoq. Kisianni naartulluni querusuinnaavittarpoq, quiinnaavittussaavunga. Nalunngilama kisianni piileqarujuttartoq. Uanga taanna nalunngilara, allanut kingusinaarluta aagimma. Quinnassuaq biilini. Nammineq taasalissu. Oh my God, ilumoorsorivinga. Illum. Ilumoorsorivinga biilini quissassuunga. Imminut naapinnikuugaluaruit nalussagikkaluarpat qanorluunniit iliorsinnaavutit. Imminut naapinnikuuvunga, tarrarsortarpunga ullut tamaasa, imminut nalunngilanga. So, what? So, uanga imminut nalunnginnerpaarpaavunga, illilluunniit naluara immaqa kinaanersoq. Uanga nalunnginnerpaarpaavakka. Sallunak. Suna qalipaat nuannarinerpaavara? Tungujortoq. Nej, aappaluttoq. Kisianni ilaatigut aappaluttoq. Kisianni ilaatigut tungujortoq. Illit qorsuk nuannarinerpaavat, skostørrelse 41 atortarpatit, 42. Taavalu large tujuuloq, qarlitit, aamma qarlitit. Ja, ja, ja. Illit. Eqqumiit taama nalunngitsiginngikkimma. Ajoq. Illit. Smallinngornikuuvutit. Suli extra small atortarpara. Smalliunerissanngilarma puallarsimanerarpinga. Qanoq aamma. Qanoq aamma naamik, oqarniarlunga smalli nassaq atortarpat. Aamma extra smalli. Uanga eqqartoqqippallaarusunngilara taanna trafikkernerput. Sivisuallaarpoq. Taava eqqaaqqittariaqanngilat. Uangami eqqaaqqanngilara. Eqqaaqqinnagu taava. Uanga susinnaanngilarput. Utoqqatserujussuarpunga. Aap, qujan. Uanga susinnaanngilara. Siusinnerusukkut aasimasinnaagaluarparma. Oqarpunga, oqareerpunga. Suliffinnut ulapippugut, imaalinerani ulapittuaannarpugut. Ukiut kingullerlu aamma nalunngilat. Ukiut kingullerlu aamma naammagittaalliunnaavipputit. Saara nulapiinnaavippat. Uffalu nalunagu ulapittussaassaagut suliffitsinni. Kisiannimi suliffiit pingaarnerusussaanngilaq, uanga pingaarnerpaarpaasussaavunga Nuunulu. Pingaartikkassiuk sulisariaqartunga. Aningaasarsiortariaqarpugut, katersisariaqarpugut. Nuunu siniffissaanik, barnevognissaanik, illit akisuuinnarmik pilerigisaqarlutit. Nej, akikillinikuuakka. Soorlu Chaneliminngaanniit Louis Vuittonimut, Louis Vuittonimut nuunnikuuvunga. Ja. Uanga siunnersuuteqaraluarpunga uanga akikinnernik. Tassami akikinneruvoq Louis Vuittoni. Naamik, soorlu mærkevarejusariaqanngillat. Taama suussagaluaramik. Qanorluunniit sivikitsuaqqamik pigissuagut. Nej, uanga sivisoorujussuarmik pigisarpakka. Illimmi piginiannginnatta Nuunuaqqamut pissai. Nukappiaraat. Taama marlunnik sanaannassuugut, aappaa taama atorniassavai. Marlunnik. Ja, aamma una Nuunu inunngoreerpat aamma salaqqiinnassuugut. Tanaartuinnaavillutit. Piumarlungajaat. Taakku eqqartorunnaalaartigit. Ima. Tassa. Nå, Emilie, Ja. Kisianni tassa oqariarpara pitsiaasiit. Kisianni maani Nuummi biilinik ulikkaavittarami. Ja. Kisianni illit oqaluttuarigiuk una qanormaa sivisutigisumik siulerittunissimasutit. 40 minutsiusassuaq. Eqqaamavara taamanikkut GU-rlunga. Anaananni najugaqarama qanngutsinniikkami. Taava 15 minutsiupajaareertarpoq biilernissaq. Kisianni inortuiliivillunga. Inortuingaatsiartoornikuuvunga. Qujanartumik kisianni soorlumi quasarujussuarnerani. Ja. Siku aapilooriarluni nillerteqqinnikoq. Taamanikkut. Taava biili kigaattuaraaraa. Okay, taasili. Kigaattuaraaqqamik ingerlagami. 40 minutsit taava. Imaat. Nuummukarniarsarivunga. Qinngutsinninngaanniit. Qujanartumik kisianni rektorioqarfigigakku. Atuarfimmi pisortaq. Ima. Kiu pisortaq oqarfigigakku. Hej. Fraværetpunga. Una pissutaalluni. Taamaammat uppernarsaatissaqarpunga filmiliorama. Ilumoortumik filmiliorama. Fraværinga peersinnaaniassammat. Peerpa. Ja, peerpoq qujanartumik. Ja. Tassa taamatut ingerlavoq ulloq taanna. Uanga taamarsuaq siuleritsiginikuunngilanga. Ualuutitsiguaannarnikuuvunga. Kisianni takusarnikooqaakka ingammik maani Nuummi susoqartoq. Qattaamineqarlunga. Qattaami ila takusinnaagatsigu rundkørsel naluttarfeeqqaaniittoq. Tassani utaqqisut sunaaffa qinngutip tungaanut siulererrattut. Susoqarsimanerpoq, arlaannik susoqarnikoq. Ja. Immaqa putorsuaq matoqqagallartoq. Immaqa sullorsuaq. Tassani. Sullorsuaq matoqqagallarnerani. Aa. Nå. Kisianni aatsaannguummat plankeratta suli pitsikkut ungaarluta takunnginniarnerani. Takunngillatsiarnerani. Illit 1 minut 49 sekunderputit. Ja. Uanga 1 minut 53 sekunder, 52-iunngikkuni. Ja. Kisianni 2 minutsinga. Ja. Torrak. Aali. Prank! Naa, tassalu. Inuusuut. Prank show naavoq. Tassa. Pingasunngortulli aallakaatitseqqikkumaarpugut. Ja, nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Isiginnaarisi. Ullumikkullu isiginnaarisi qujanaq. Bye.